Al-Quran tu, apal Al-Quran. Kaya urang apo? Iko inyo tamat Al-Qurannyo, ndak apis doh. Memang ado aponyo. Juz 30 mungkin ya, Pak? Juz 30 mungkin apalnyo, Pak. Yo ndak apis Al-Quran doh, beko beda tu. Beko. Nyo 30 juz samo juz 30 beda. Beda. Cuma nyo alah katam Al-Quran. Ado alah katam Quran, Pak. Manyarahnyo mangaji. Tu angku, Iya, iya, angku iya. Apo? Ya, beko kecek no. Apal Al-Quran beko badoso anak ambo, anak ambo jan dibari doso. Mamana ambo, mama ambo, sabaleh ambo jo kapalo. Ambo lah jatuah, jan diimpok janjang lo. Mama, jadi ambo maminta maaf sadonyo samanjak anak ambo ditamui, sanjak mulai anak pancarian anak ambo sampai kini, ambo maminta tarimo kasih banyak-banyak ka dunsanak nan banyak, nan manolong ambo, walaupun ndak ado nan manolong ambo, ambo maminta tarimo kasih banyak-banyak ka dunsanak banyak.